Oi manduirun jalan kagadung ngadilereng Buki sialang ali kakida Picuran balik tarik itu Ke jalan tembok di sinan Kada durian nasa tantang Jola buah sampik batenyo Kampung orang kubu dan batipuah Nagari gadang bapaga kubu sabaliknya Oi Bang Roni dan Sultan Batawi simakan amanada apono sakit nan kandung tanggung agak balain salero kini siria lalabia harang mancabia pinang lalabia derang manggato gambiala sislo pamipihan sahadalah pasai derang mambali itu banana de kandung nang katuju nasaki aka dek batenggang lai mungkin tu agak nyoda iyo oh la la ya iyo mandang irang bakulit liang dah kandak daroni kalai dapet wae dek daroni cibola dangan derang siko ba itu pulo keanduang ibarat daurang pamanciang dapet ikan sikwa kasama natarago batanak nasi dek kuciang baki nyampulo iyo oh lalaya iyo dancak pantun ayunya doang kuciang bagai indah dulu Oh ibu dosen selesai masalah yang dibawanya di hati lepas kalau ibu dosen oh lalai Oi sinayan pasar suliki raminyo saja pagi raminyo sampai sanjo sabala suwo balapau nasi di sinan mana lama makan tengah-tengah basi pangampe lai rami kurang nanti raminyo dek na mudo-mudo nandek Bang Roni tolong dangakan oh etak aje kumbang palala TKJ pada Baroni tarimo pasakoy iyo
saja ilang pautan hati bating kaseso satio ari bacan do tapuak tak babale siang malam aco lama nangi sakit kasih dikatokan kinilah kasih tabangkalai anta pabilo kasampanyo kanduang de alam punya orang dah iyo Salam Mas Kambang. Oh, sambil dikisah mikro kabatin lain ko dari mejanya kubang pelala dadek dari Sariadi selaku rombongan. Iya mamasi kamba jo kate cuman bakanda kami kabake mamasi kamba tolong pantunnya kata bali tanah indak basure ejenya. Dari antila menendangkan mamasi kamba aja perasaan membawaan sabab iko terjadi bana di badan diri kawan kami ejenya. anak amai Sabibana jicon simpang ampe dalam daerah Payakumbu bado pulo simpang tigo arakida kabatan tabi bukit sitabu aja tanjung aro baranti candodin simpang sabab de ari hujan rine kironya hujan batambalabe niye ati kapayakumbu nanjo onda badan labasa kironya hujan sampai patah. Oh ya bang ade nande bang ade ketua Sariadi tarimo pasan iyo bamulo rumah kadibue di balik tanah tapi labuang rumah rancak potongan baradu balantai ubin jo keramik kata pe tinggal salam moko kadiuni pagi copatang tapi malang tipe dek kedua rupanya tanah tak basure izin bangunan tak keluar piti api rumah tak sudah kadiuni dilarang orang tak pasok ketua mauni pondok tua udai iyo oi lamaran to udah oi baranyui lawang ade oi dibandakan mereka laku kasawa urang nang katabe cuci kain anta kok kata ngailaman nang disinan indah kagumpo eko gumpo mandaun dado dado sadundun jodurian lain juang batarua mudo ai tuano
ketuan raja tubuh kodaoy galak kamana digambarkan baik kayu ditaruh tukang naka kitab dibaca malin antaka batin tapak tangan oi disinan tidak kalupo oi kok lupo antara lalo diambil karasian oi tasinta atakan ayu nenoi iyo oi tuan Sumagurau kita di sikoda tadanga sampai kapaloso diputara baliang-baliang diberikan nak ganti baganti tak tumpang salam di dalam pantun pasan kasana jawa jo ampia nak mojo galanan tak bilang samo disapo kasadonyo asri adiana ama cipola danga jo kumbang palala jo bangeri awana nibo ibarat mendorong otomogo masih ni duit roda babeliam sopirlah duduk di kamudi lari kancang bunyi kalason duduk taman uang tukang tumpia awak tinggal di belakang asok ke nelpot menyesop ulodang ondeai oh lalayai iyo ai oi Iu lang dari mulu elo dari pangkapan tunayu na sabanta ko iu sabab balari bitu sabanyak tu pantun ayu dan sajak catku iku udah rancak terang hari kami gejeknya. Ayu agak-agak lah seketik iu dia telongsong serupa itu bana sabab balari itu kan nampak dia ayu biasanya dari ko dingin baguraunya nah kini ko lah kasak-kasak miyang dia ulah pantun ayu gejeknya hari dingin pada apa dua Sumarak gurau kita malam koda lah datang dene lah dari Solo lah diputara lah baliang-baliang diberikan nak ganti baganti tak tumpang salam di dalam pantun pasan kasana jawa jo ampia nak mojo galanan tak bilang awak disapura kasadonyo de apa jo ama asli adi simakan bana jo daeri jo kumbang palala wana nibo ibarat mandorong la otomogo masih ni duit roda babeliang sopir lah duduk di kamudi lari kancang bunyi kalason duduk taman wala tukang tumpian awak tinggal di belakang asok kendel pot menyesop uloda onde oi udah oi urja dari Pak Guru Kumango Ampos Bitepulu Raja Kipu menyampaikan kami kok ndak basorak deh tapi kami cuma seketik saja pasan rasainlah hadik nan punya badan mana merasu malam kini geceknya kok makik-makik bagai memakik lah geceknya yalah yuk kita hentikan sini ko yuk sebab bala itu ibu aja dari kini kasak-kasak miang badannya biku kok ringan saja ya